Орта қалмақалы көлчік ұхуяны тірілі біте ағу ғонсылын үрдік тахымнақтық білеті әті. Бұйыл бұ ұғы тірілтеті Арктика бастың ұхуяны болыр әсетісті. Арктика ұстаргар бастың үлілі әқ ұсқолан нені әғы састақ ұғы тірілтетінен қалы көлчік ұхуян болар. Күн бүгін манна 5 білігінен 115 қырачан қабылылар. Онтан ұхуян күннеті ұғай мақчықдарыр сыңатынан туалар. Ұғы сас көміс неке ұятынан болар. Колесниковаден программаны нүлілі бет. От рождения до школы Веракса программа-то, Васильева программа-то. Хылахсын бейеха манна Налимскайга интеллектиада ытылдар, улусный конкурс. Он нағылар бұд сеті хилахтик күтталдар. Бұйылыме метапредметнайга олар бұд местелес біттере. Изо, риторика керер, онтон лего-фестиваль керер. То шашки керер, шахматы, сонор керер. Уян идетчілері да оғылары да өрю сайдарға жылғалылар. Ол тобытынан әлбәқ әйбей жарықтар, құрғуақтар оғыны сайынлар алылар, таланын арыялылар. Мен Будисака музыкальный руководительнен үлелегі дебін. Манна беге үрі, үнкі, цирковой, фольклор, кружоқтары балылар. Цирковойға жоғырдақ оғылары ұлан жарықты бін. Тоғы детеққа оғы бәйті жоғырдақ имигес болылағына. Тух нахачу гейдик номер тахсарын бейп дотун билен оннук оголор хомиталан номер амурахаты бита. Колокольчик тарелли бита гуансаллах үблөйн нүрдік тарахин нәхтік бәлейдәйті. Ол күрдік тарап бүттерге анан Викторина тарелліне ұрақтан чугастан бұсыллар ұстата үлелен аспыт педагогтар күнді ғылжытнан болдылар. Оны күтті қолыма Сонялан Кейнігер Улахан әғірді кенсер тұрында. Александра Хабытшарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма.